Ku nyerita nibuh nyebut nama-nama Mina ninga enda lama. Sunyi amai aku sunyi Minta kasih enda memunyi Nibuh ku mantai semua ulih dipeda ari mata. Gaya dipeda baka nadai nama-nama Enda disangka bekenya cherita Suah aku kediri Tusah aku kediri Taja mayuh ngimbai di tisi Tang semua enda peduli Suah aku kediri Ari suba aku kediri Dirindu maya bebungai Ambis manis sempa dibuai. Sunyi amai aku sunyi Minta kasih enda memunyi Nibuh ku mantai semua Ulih dipeda ari mata. Gaya dipeda baka nadai nama-nama Enda disangka baka nya cherita. Suah aku kediri. Tusah aku kediri Taja mayuh ngimbai di tisi Tang semua enda peduli Suah aku kediri Ari suba aku kediri Dirindu maya bebungai Ambis manis sempat dibuai Dirindu maya bebungai Ambis manis sempat dibuai. Nation FM. Nya batang da berai mata Bejaku tang nadai pansut leka Enseputang senda ti dada Berunding tang enda nemu nama Betanya nengkadah langit puang Ngarap ke bintang nyaut nuan Dipuput ribut chelap malam. Semina dipanchar terang bulan. Nuan ka lari jauh ari semua. Nuan ka pergi lalu enda pulai agi. Ati nuan bebalik kelama udah mati. Nyabak tang enda berai mata. Bejaku tang nadai pansut leka. Enseputang sendat amat dada. Berunding tang enda nemu nama. Betanya nengkara langit puang. Ngarap ke bintang nemu nyaut nuan. Dipuput ribut chelap malam. Semina dipanchar terang bulan. Nuan ka lari jauh ari semua. Nuan ka pergi lalu enda pulai agi. Ati nuan bebalik kelama udah mati. Nuan ka lari jauh ari semua. Nuan ka pergi lalu enda pulai agi. Ati nuan bebalik kelama udah mati. Mayuh orang tang dari siku kelala. Semua bertalam dua muka. Ngambu kaban maya beguna. Ditinggal maya nadai reta. Betanya nengkara langit puang. Ngarap ke bintang nemu nyaut nuan. Dipuput ribut chelap malam. Semina dipancar terang bulan. Yeah. Nuan ka lari jauh ari semua. Nuan ka pergi lalu enda pulai agi. Ati nuan bebalik kelama udah mati. Nuan ka lari jauh ari semua. Nuan ka pergi lalu enda pulai agi. Ati nuan bebalik kelama udah mati. Yeah. Ka lari ku ka lari. Ku enggai balik tu agi. Kelalu mayuh dalam dua muka. Kelalu karu mensia. Ku lari ka lari ku enggai ditu agi. Nadai guna aku ka ditu. Ti kelalu mayuh mayuh sida. Pekara ka mensia. Kita benung ninga Nation FM. Yes, selamat malam, selamat malam, selamat tengah pagi ngagai bala kita ke benung ninga Nation FM live ari Heavens Record HQ ya ke malam tu. Ya, nama berita kita udah makai, udah tinduk, bedau tinduk, tiok tinduk dulu anang guai sambil ninga Nation FM um, DC ke semilan ya, ya semilan, dah semilan edition udah. Okey, baka ke selama tu kita ninga suara aku DJ Art kita, but tonight kita bisi macam biasa, I have co-partner tonight enggau aku ba Konti. Ya, siapa nya kini? Siapa boleh teka? Bah, nyebut dulu. Jakob dulu dan. Eiho. Nya siapa nya kini? Siapa aku? Nye, siapa nak dah? Siapa aku? Siapa aku? Asal konti noob guy ninga tu nemu ya. Pelabok aku. Okay, so um ya nemu kita deh. Tapi alu berau-berau bisi nama untuk nama DJ. Ya ya berau oleh jadi DJ tetap ya laban ya benung ke agi ba Bintulu ditu so uh, ya oleh nolong ku enggau live telecast uh, live streaming begulai nya. Ah. Ya nemu. Okay. Oh Dayak Semurai. Oi. Ya. Stephanie meh ditu. Ya Stephanie hidup guy. Ah, uji nak nanya Jakub, Jakub sudah randau. Ah, nama tu Jakub. Nah, nah, nama tu Jakub. Nama nama kini topik kita ke malam tu laban kita dah tu lagi bisik lagu uh, ari um, Master G featuring Heavens Nation lagu Jerak lalu disambung ke enggau sitik cover ari Nation Unplugged dibai uh, sada nyawa Ash Even sada nyawa Ash uh, ya pun Nation Unplugged gak mai lagu sitik penanggul antara tua. So dua, udah dua itiknya lagi kita lalu ngagai topik randau ke sarito. Nama topik randau ti sesuai ke kita sebagai peninga kak kami dua Stephanie uh, berandau kita macam um, nama topik ini beri beri idea lo ngambil kita boleh berandau cerita ke cerita lawak ke cerita sedih ke cerita belik ke cerita kanji ke. Ai. Abang kaya. Ya, saya ganti. Okey. Jadi uh, tulis ke dia kita atau share streaming tu letok ngagai uh, WhatsApp group ti kita bisa Facebook sila share tag ngai bala kaban ngambil ke sila nemu kami bisi uh, streaming uh, live. Ke malam tu streaming akan mengambil masa selama sejam 12 minit kini medak keadaan. Alright. So yeah. So okay, so terima meh lagu Jerak. Nuan kelalu meri pengarap pelesu dalam diau nuan udah leju aku nemu nuan sigi nadai ati dekat begulai pengawak nama diske ati genang sigi berupai ngasuh aku semampai pedis runding tiap malam aku semampai runsing aku nemu nama utai kaki gagak aku lagi pengerindu tua ambai lama udah lesing badu meh nuan ayan bak muaku lagi laban nuan kelalu ka berbagi hati badu meh nuan ngiga ku lagi pergi meh jauh anak meh nuan nikah pulai lagi Jerak, jerak apai, jerak indai ku jerak. Jerak, jerak udah ku ninga jaku pula. Jerak, jerak amai, amai ku jerak hati. Ku jerak, ku jerak, ku Biar meh aku pergi jauh hari nuan Dapat ku nemu nuan semina dekat berduan Umbas meh aku ngai di kedua Nadai guna pengerindu ti aku siku jaka nemuan Alai meh pergi meh nuan ngau ia Lapan dalam dunia nuan nadai aku semina ia Aku nemu ia bisi reta tengkira Alai meh nuan begulai meh engau ia Badu meh nuan ayan bak muaku lagi Lapan nuan kelalu ka berbagi hati Taja pen tua enda ulih nyadi Tua endang tetap begulai Kau pangan diri Laban ati tua mutus sama bela keran Dangaya ke pangan. Jujur aku tak kuasa Saat terakhir ku genggam tanganmu Oh namun yang pasti terjadi Kita mungkin tak bersama lagi Bila nanti esok hari Ku temukan dirimu bahagia Izinkan aku titipkan kisah cinta kita Kisah cinta kita Selamanya Demi cinta. Belubah aku ngalir ke gambar nuan ti ku simpan Belubah nyame ai mata ku labuh ngenang ke pengidup aku lebuh bisi nuan ke pengidup suba maya ku agi enggau nuan bela sama nemu bela sama rindu tang mayuh utai nyadi ngujung ke tua baka tu enda ulih dirantai beribu macham cherita mina nuan enggau aku nengah semuanya enda ulih ditusi beribu macham cherita mina tua enggau Petara nemu kati pengujung tua. Berubah aku nengkang ninggal ke pengingat lama Berubahnya teliti lama lalu sumang ke pengidup aku lebuh bisi nuan ke pengidup suba maya ku agi enggau nuan bela sama nemu bela sama rindu tang mayuh utai nyadi ngujung ke tua baka tu enda ulih dirantai beribu macham cherita mina nuan enggau aku nengah semuanya enda ulih ditusi beribu macham cherita mina tua enggau Petara nemu kati pengujung tua. cherita Mina nuan enggau aku Nengah semua nya Enda ulih ditusi Beribu macham cherita Mina tua enggau Petara Nemu kati pengujung tua. Enda ulih direntai beribu macham cherita Mina nuan enggau aku nengah semua nya Enda ulih ditusi beribu macham cherita Mina tua enggau Petara nemu kati pengujung tua. Dek meda. Mesai nya butang subscribe ba baruh nya. Bisi meda? Tekan anang enda nekan subscribe diatu ari aku Mister Bugau. Berurang. Bisi ninga kita mesti buka nya. Bisi meda butang subscribe mesai nya. Teluk aja. Okey bukan subscribe button tekan anda ingat subscribe ngagai Heavens Record ngambi kau kita. Ketawa. Ketawa boy. Okey, jadi uh, mulai ke kedua uh, Stephanie ba konti HR ya ke malam tu. Ah ya, nama topik tadi ya. Stephanie bisi bisi topik ya, nama topik tadi. Kami dah tu tadi bebukut dulu ngiga ke topik nama. Oh, bebukut lah kami dua ya. Topik kami dua nunu kulit. Nunu kulit nunu kulit, kulit janik. Bukai, maksudku menunu kulit diri empu betengah panas. Apu. Panas. Kak meda siapa siapa ke nyamai ge campur uh, enggau campur enggau belacan tak? Kami tadi empai kau. Uh. Yang ku pelik siku ja enda sunburn. Nama hal deh. Nemu ku nama hal siku ja enda sunburn. Sama da iya ngena payung tauka iya sigi bisi ngena lotion te suntan lotion nya enda peda deh aku apu bula. Bepayung sigi enda iya tadi. Ngakal tu nama deh. Oh amat ni. Lotion kena iya. Nama ngan minjau peda nyu nya nama aku tu nyu sekejap ka ka madah chelum enda ke chelum tang mirah-mirah baka ke Baru pasal hari ai angat bisi ke tu. Ya nemu deh nama pengawa ke nyu sunburn uh, laban sehari tu tadi uh, nembu ke MV untuk lagu Sebana ya. Hmm. Uh, semoga Sebana nya berjalan lancar belajar berjalan lancar tapi lancar-lancar berjalai bisi ga siko kasih amat ya agi pedih dia tu. Oh. Krem. Uh, krem kaki siko. CEO kita krem. ah. Kasih ya kerja keras ya. Oh. Sino tu dah punya mirah kulit. Ih, gak nak kasih. Ngakal ke siku tu tadi. Ngakal siku tu. Ya, ya ngena lotion. Oh, kita ngakal ngena lotion. Ya, ngena lotion. Sidak ya celum. Okey. Ya, mata ila ma mat ke baik ko tukar ko lotion ni, engkah ko lotion. Tapi, lah ke tutu semut. Fikir logik lah kan. Uh. Sebelum kita pergi pantai, kita memang pergi dalam masa awal pagi ah uh, nak awal pagi macam tengah hari memang akan kita akan uh, berjemur uh, akan berjembi so, ah, berjembi. so standby lah memang nak lotion dulu lah so hangus-hangus lah kita ah uh, jadi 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 kita induk ke sebenar tinduk selalu kena lotion ke, udah udah mandi kena lotionnya nama akak lari dari matahari ah uh, hendaknya untuk uh, ngambil ke kulit uh, lembut uh, so, ambil kulit lembut lah nama kena lah uh, you soft tight. Ni kena nanya. Api. Okey, jap. Apo, boy, ka kita asai ah. Nama mali kita ngambi kecapuh agi kami ba konti ditu. Ya, Konti ditu laju celap kot. bisi aircon ditu. Baka ke ba konti nyo mio. Okey. Ah, jadi agi kita ke setia bersama kami ditu anang kini-kini. Kudu go far away. Alright. Okay, udah tu lagi kita sambung baru berandau topik kita. Udah kita ninga lagu Ari salah siko um, nah, okey salah siko. Sigi te ya siko. Ya siko serta satu tim kelala kita amat lagu tu. Terima mai lagu cantik. Okey, semina ba Nation FM. Terkenyit hatiku ngedap Sekumbang lama nak berpedah Non lagi baje bakal maya sekolah subah. Kerana hatiku bertanya Tentang aku malu Nak ingat nama ngai kena nangelala. Masa ngetu semua ngetu Lebuan nuan masa depan aku. Sendak sebut dekat luput Bedak pemajaga manuan. Oh, non bakal supermodelan. Terkenyit hatiku ngedap Sekumbang lama nak berbeda Non lagi baje bakal maya sekolah subah. Kerana hatiku bertanya Tang aku malu Nak ingat nama ngai kena nangelala. Masa ngetu semua ngetu Lebuan nuan masa depan aku. Sendak sebut dekat luput Bedak pemajaga manuan. Oh, non bakal supermodelan. Sekali lagi aku dekat mai Retak even kau siapa dalam lagu bajet. Nak amai bajet Sigi di peda aku nuan bakal supermodel aku nombor satu. Oh sulu nuan nemu I really really miss you. How I wish my princess selalu ngau aku. Bertundi bergulai ari-ari with you. Aku harap nuan boleh say you Masa love me too. ngetu Maya nuan ngau aku. semua ngetu Maya kita bertemu. Lebunuan masa depan aku. How I wish my princess selalu ngau Sendak aku. sebut dekat Supermodel nombor satu. Bedak pemajaga manuan. Oh, Sigi bakal bakal supermodel tu semua ngetu Lebunuan masa depan aku. Sendak Pengelama tua udah begulai. Pengelama tua udah makai sepinggai. Nadai nuan ngira aku ambai. Sanggup nuan sulu ngayah ke aku. Nadai nuan ngira pementas aku. Nadai nuan ngira pemanah aku. Cukup pemeris atiku digaga nuan baka tu. Biar ku pergi jauh ari nuan, enggai dikembeli ke nuan agi. Biar nama utai nyadi, aku sulu kita pulai agi, enggai dikembeli ke nuan agi. Biar ku pergi jauh ari nuan, enggai dikembeli ke nuan agi. Biar ku pergi jauh ari nuan, enggai dikembeli ke nuan agi. Biar nama utai nyadi, aku sulu sigi pulai agi, enggai dikembeli ke nuan agi. Yeah, yeah, yeah. Pulai ba konti ditu baru begulai enggau aku DJ Art enggau Stephanie. Nya, Stephanie. Nemu dia baka ke Gusti. Kalau meda WWE tu ka. Nemu ngelala Stephanie McMahon. Game nya sebab kala meda. Nemu nak siapa Stephanie McMahon? Enda. Okey. Eh, bini Triple H. Nemu Triple H siapa? Oh, ya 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 ya. Ah, ke berbadan sado je. Ah. Eh. Okey, selalu meda Gusti ke subak. Subak lah. Last aku meda subak pun zaman lagi dah udah The Rock nyu nyu jadi pelakon nyu Stone Cold pun ada dia lagi. Ah, dah yang lubah aku meda. John Cena ada dia lagi. Ui. Nada dia lagi kan John Cena? Asai ku. Enda yang tu aktif na tu asai ku. Asai ku lah nak Mesti nemu. lah nak aktif lagi lah. Dia tu orang nama aku nak nemu nyak boy udo ge meda Gusti. Nemu ge sebenarnya balas Roman Reigns aku nak nak nemu tengok. Dia pedak aku dia tu UFC pedak aku dia tu. Ya, malam meda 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 Muay Thai orang. Ya. ya. Okay, by the way, terima kasih lama kita dah tune in ngagai Heavens Record. Malam tu cukup mayuh bala kita. Rating ni ki tinggi sampai dah tu setakat tu bisik 6 ke 7 orang penuh meda. Okay, laban kita setia dengan kami. Surprise. Kami bisik surprise. Surprise. Nanti kita sempat mana kita madah dengan bala kita dia tu. Laban bisik surprise. Yang kena kalah daripada orang. Are you ready? Udah sedia kita. Laban surprise tu yang nak ngadang. Enda ngadang. Nya aja. So, stand by for it. So, this is the surprise. Bula lalu bula terus. Nadai, nadai, nadai. Okey, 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 bula. Okey, bula. Nadai bula nya. Nadai bula, nadai bula. Nadai bula. Okey. Terima meh. Surprise kita. Dadah. Aku berjalai bak laun lemai Teringat ku ngagai nuan ambai Laban ku nemu Nang penyalah aku Nak ku nyangka ku muai nuan ambai Pengrindu berbungai Nyau padam layu Lebuh ku berjalai Nyau labuh Hujan turun Ngemaksa ke aku Ribun muput Berlalu lemai Asai datang Hatiku embai Dekat ngambil nuan pulai Tang nadai jalai Aku berjalai Bak laun lemai Teringat ku ngagai nuan ambai Laban ku nemu Nang penyalah aku Nak ku nyangka ku muai nuan ambai Pengrindu berbungai Nyau padam layu Lebuh ku berjalai Nyau labuh jalai. Yeah, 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 yeah. Dengan kita semua. Alright, nama ti kena peda kita nya tadi. Yah. Okay, surprise nya tadi. Aku harap kita semua terhibur. Uh, bisi sekeda kita tergamam. Tapi uh, aku rasa agak shock kini ataupun Okay, nya meh tadi um, MV iya ti uh, di shoot pada tahun 2014. Lama tu dah tang nadai kala pansut. Tama first time iya meh uh, bisi live stream ke sebedau-sebedau tu cuma kami tu uh, iya nadai bisi dipansut secara um, baka siti video aja ba ba YouTube agi bedau laban um, Kami nya meh kami ngatur ke live streaming ke tu ngambi ke kita ulih follow kita ke amat minat kita ke amat nyukung. So nya meh surprise nya tadi. Aaa so aku ka masuk ke topik tu. Ka nanya anu Stephanie. Mm-hmm. Ba penemu nuan ataupun ba asai ti laban nuan tu kan peminat ke suba eh. Semua kita peminat. Eh nibuh ke iya aku empu pun peminat Heavens okay. Alright, okay. Um, ba nuan nama maksud lagu iya tu? Bagi nuan. Ha. Maksud ya ke? Semak agi nuan meh ke perun. Nengwai. Okey maka perun. Maksud ya. Ba nuan lah ba nuan. Ah. Deka ngambi na pulai tanah na jalai. Laban nama nadai bisi jalai tikus. Ke pia ti da ti dimaksud yu agi agi zaman bercinta-cinta cintun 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 nya suba. Kan kitai setia mai ngagai orang nya tapi orang nya beh ketika mai deh lelanyah ku kitai. Lelanyah? Oh. Oh amat ka. Uh, so macam kitai dah selesa enggau iya betul-betul uh, Bah, kati deh, aku enda betemu ke madah. Oh, maksud dia ketu macam berama amat baka ke udah uh, sayau ke iya lah ati uh, uh. kita macam um, ngai ngai ngiga ke bukai lah. Ngai ngiga ke uh, setia lah. And then, uh, ya, setia. Uh-uh. Jadi bekeni cara nak ngambil ya pulai baru pun ada ulih dah ati yo ngai ke kitai so neka kejap lah. Ya. Nya lah ke bah ya aku minat lagu iya. I see. Nya. Ya, ya satu satu um uh, kena madah setiap orang ke ninga lagu ya bisi yang pun uh, cerita yang berbeza pandangan hmm. terhadap lirik. So memang manah ya nanti kita dipeda ari ari seginya pun uh, memang ya nemu boy. ya memang kita bila kita uh, sayau kurang nak tapi orang sigi nadai ulih uh, macam enda kaya madah aku bejalai ba laun lemai dan uh, nya baka ke pengerindu kita baru bepun suba nang iya bebungai. Pengerindu bebungai nyau pada Melayu nyu udah kira macam nadai ulih ka selamat ka agi ka bekendi maja ka engka dibaja nama ke enggai meh nyadi. Pedih amat. So nya meh ujung-ujung uh, di Ya, munyi ku Stephanie, dileka aja ka ngambi pulai pun nadai meh jalai. Jalai ka digiga deh kena roadblock. Ya. So in the end end up lah ke nya aja lah. Ka di nyabak berdarah ai mata enti orang nya dah enggai ke kitai enda meh ulih. So ka ngambi nuan pen nadai meh jalai. Ti nuan nuan kala nyepi telih di ati lalu berdarah ba mata. Ah, bedau. Ya. Ya. Parah. Oh, ti udah nyepek ya amat pama. Ya. Aku sekumbang aku udah nyabak asai aku bedau kala berdarah mata aku. Tapi Bedau, bedau kala bedau. Berdarah hidung kala. Berdarah hidung. Oh. Oh, mana kita indu? Tau nyepek darah tiap bulan. Kami laki nadai. Aja lain. Tapi aku telih asil sekala bisik kala baka telih pesan ben tu peda nyu mirah kasih tu aku. You. Ba kitai anak nak ngena lotion. Ya, dia tu udah 50 minit masuk ngagai live streaming. Ya, okey. Uh, ngagai bala kita semua uh, streaming kita ke malam tu naka sejam aja kita bisi 10 minit lagi bersama ngau. kita semua ba konti ditu laban um kami streaming live ari YouTube tu ukai ukai free free mahal ko bisi bebayar. Tusah kita tu. Nya meh kita kami perlukan support ari kita. Mayuh agi kita live streaming kami, mayuh agi kita um macam share content kami ngagai uh social media um kami deka ulih lama agi streaming agi kita. So um nama ti ke sebut gitu tu. Lagu kitai bisi kena nutup ke randau kitai sehari tu um ba Nation FM tu kitai bisi lagu nyadi ke lagu lagu Sadak Pengerindu Tua tu demo sebenarnya um baru tu. Enda kala didinga orang orang ke ba konti ditu pun enda kala ninga iya. So um dua iti lagu tu lalu kena nutup ke rancangan segmen kita tu. Nyadi um ngagai kita ke baru nemu uh, Nation FM tu. Nation FM ari Heavens Record tu direct ari HQ kami ba uh, Bintulu ditu. Uh, Nation FM tu iya sempama baka stesen radio ti uh, bemainka lagu ti rekod under Heavens Record enggau mega bala uh, artis-artis indie kita ba menua Sarawak tu ti perlukan lebih exposure agi. Um, laban mayuh agi orang nadai tentu bisi ninga radio ba red, uh, ba YouTube. So ba YouTube mayuh agi ke online streaming, okay? Ni nemu bisi sekeda ke orang nadai kala ninga. Ya, yeah, okay. So um next live kami setiap hari uh, kami hari HR itu cuba untuk ngaga uh, apa live streaming ti dua kali sehari. Uh, malam sekali, siang hari sekali. So nak nemu bila laban bedau ditetap ke agi jadual. Dah jadual ditetap ke ila kami deka madah kita. Alright, so Stephanie, um, sebut nama TK sebut nan dulu sebelum aku mengakhirkan tok ngau dua iti lagu. Nadai. Nadai. Setiap kali bisi uh, macam uh, bisi live ba uh, YouTube tu so anang sesegan lah share anang sesegan ga madah ngan bala kaban ngambi ke bala kaban nemu yang Oh, anang. Heavens bisi lagu baru lagu baru uh, ari orang bukai lagu baru ari art empu Yeah. anang malu madah ngai corona nemu ngai ke krik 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 krik. Betul. Ngai ke bila ka masuk album baru? Bila ka masuk album baru? Uh, nya selalu bisi ga orang nanya ke aku. Eh, nuan ngau sida ya ka dia tu? Ah, ya, memang ngau sida. Oh, bisi lagu baru ka? Bisi. So, enti ka nemu uh, aku pun promote ga ba Facebook ku. Kadang aku live dia nya delete. Tu saya kita tu. Tapi tadi bisi lah aku agak live bisi. Ah, bisi. Bisi agak live Ah, ya. bisi, bisi. Bisi ga aku promote ah. Ambil korang nemu ga ba laban laban ari zaman kami school suba agi zaman ya baru baru keluar lagu aku nemu suba memang nya ke paling kekak didinga orang suba. So bala kaban-kaban aku pun nemu yang Heavens bisi lagu baru. Yeah. Even semampai bisi lagu baru. Tiap cuma kita nak ninga ya. Orang ke ba konti ditu sigi ninga laban orang ke berkonti tu orang ke ngaga. Cuma ada kena dirilis ya. Okay, so uh, tu lagi lagu baru, salah siti lagu baru Sadap Pengerindu Tua. Uh, leka lirik tu ditulis oleh Boy Nation. Ya, Evans Nation nya dia Boy Syah Syaf, okay? Lalu disarat ke nyawa Aldrich, CEO kita itu. Alright. So stay tune and then uh, terima kasih lah udah bergulai dengan kami. So selama nyuka sejam tu tinduk mana-mana anang Anang ngigau. anang ngigau. Uh, bagi kita ke uh, bisa Utai kaya malam, kaya mana? Amangai. Amangai. Okay, ni aja hari kami. Ciao, see you in a bit. And then uh, see you when I see you. Bye bye. Asai nusi penyinu ati Asai mada penusah di tengah Kanda awak semua belah ninga Belah ampit betusi ini Belah ninga leka Sada pengrindu tua. nusi pengelendai tanah seberai Lembau ka nyerita ke tanah entua Tang enti udah dicerita lantang meh mua Enti udah ditelai lantang ga pejalai Pengudah nuan Ninggal lalu ngelengka Tali pengerindu Nyau udah tekusai Pengikat penyayau nuan Udah retai Pandak jaku beserara Meh tua ambai Mupuk meh aku Mupuk begadai. Tali pengerindu nyau udah tekusai Pengikat penyayau nuan udah retai Pandak jaku beserara meh tua ambai Mupuk meh aku mupuk begadai Tali pengerindu nyau udah tekusai Pengikat penyayau nuan Udah retai pandak jaku beserara Meh tua ambai mupuk meh aku Mupuk begadai mupuk meh aku Mupuk meh aku Mupuk begadai. Kuching I love Kuching this is MBKS I am Aldrich nyadi nemu kita nama pengawa aku ditu Bugau tu pala jelu tu nemu dah this is jelu maya watch transform Bugau power highland Optimus. Kita ada macam-macam juga. Siapa bugau? Nen agi baje bakas maya sekula suba.